بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس 64. 64-гӀа дарс. ТӀаккха вай дарс шеха оцу жайни тӀехь уггаре тӀаьххьара урок ю хӀара. ТӀаккха вай урокан цӀе: نموذج إعراب الاسم الموصول. Исам мавсули иӀраб даларе кеп ю цо юьйцуш, муха иӀраб лур ду. إذا كان الاسم الموصول مفردا. Исам мавсул муфрад хилча, дуьххьара цуьнан масал хьадало цо. الذي كتب رسالة حاضر. ХӀара الذي аьлча исам мавсул ю, муфрад ю иза. Иштта и муфрад йолчун иӀраб муха ло? ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, оцу الذي метта من лело мега вай. من كتب رسالة حاضر. Шинна иӀраб цхьатера долу дела, шина къовлар юкъахь и من хьадалийна цо. ТӀаккха дика ду, тӀаккха дуккха масалш хьадало цо: التي كتبت رسالة حاضر. Иштта дуккха масалш хьадалийна цо, и хӀунда далийна? Церан массеран иӀраб цхьатера долу дела, юх-юха ца дийца хьадалийна. Амма вай иӀраб лучу хенахь вай тидам хьанна тӀе бохуьйтур бу, вай хӀокхунна тӀе тидам бохуьйтур бу: الذي كتب رسالة حاضر. Дика ду, الذي аьлча, اسم موصول, мавсул исам ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю. То есть сукун тӀехь неизменяемый, хийцалуш яц иза. في محل رفع مبتدأ, цуьнан махьаллехь рафӀа ду, мубтада ду. И бохург хӀун ду? الذي бохуш дерг махьаллехь рафӀ ду бохург хӀун ду? Иза рафӀан метта ду. То есть цуьнан меттиг мубтада ю, а мубтадаана хила дезаш долу хьал иза рафӀ дина хила дезаш ду. ТӀаккха اللذان, хӀорш юьйш ю вай хӀара? Ну, вай тӀе бахийтина болу тидам хӀокху масаллин бу, но хӀокху тӀехь мел дерг дуьйцуш чекхвалий со? ХӀун ду ас, Муса? Главный долчун царна ТӀаккха. Ну, иза тидам оцунна тӀе бохуьйтур бу вай, но хӀокхо хӀара хьадалар бахьана долуш хӀорш юьйшур ю вай. اللذان، اللتان. اسم موصول, мавсул исам ю, مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف نيابة عن الضمة. Даммай метта долуш долу алиф дуй, иза рафӀ хилар билгало ю. لأنه ملحق بالمثنى, иза мусаннах тардина долу дела. Двойственное числох тардина ду иза, а двойственное числох тардина хилчи, и алиф рафӀ дина хилар бахьана ду. Къийла хӀун боху? Цхьа олучо аьлларг хӀун ду? اسم موصول مبني على الألف. Цо и мабни лаьрра, алифан тӀехь мабни лаьрра, لأنه مثنى, иза мусанна долу дела, في محل رفع مبتدأ. Къийлас иштта иӀраб делла. Ну, вай хьалаца дезаш долу иӀраб къийлайниг дац, вай хьалаца дезаш дерг дуьххьарлерниг ду. Къийлайниг чӀогӀа ца лору хӀокхара. والنون, нун, حرف تعويض. А хӀокху меттехь долуш долу нун иза таъвид хьарф ду. Цунна меттахӀоттийна нун ду иза. ТӀаккха الذين аьллачу хенахь. الذين аьлчи اسم موصول مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ. Цуьнан масал хьадаладо. Цул тӀаьхьа كتب аьлча, فعل ماض ю иза. Всё, Ӏаддитта цо. ХӀорш иштта хьаялийна, уьш فعل ماض ю аьлла, цунах тера فعل ماض йолу дела, церан масалш хьадалийна. Атта бакъдерг аьлча, суна схьахетарехь, цхьа масал хьадалийна хилчи, дешархо, студент атта кхетар вара. Делахь хӀокхо и даладар бахьана хӀун ду? Юх-юха и масалш далочул и образец сразу гойтуш далийна ду цо. رسالة аьлчи مفعول به ду иза. مفعول به. والجملة الفعلية, хӀинца جملة فعلية. كتب رسالة бохуш йолу جملة فعلية صلة الموصول, оцу мавсули силат ю иза. Связь, ЗаьӀ олу вай, цуьнан заьӀ ю иза, цуьнан связь ю иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. Исам мавсули иӀраб даларехь кхин меттиг яц. И бохург рафӀ я насб я жарр цхьанний метта ца хӀутту иза. ТӀаккха хьадирун ду, хьадирун аьлча, я хьадиратун, ну, хӀаранний ший-ший масал ду хӀокху хьадеана. Хьадиратун, хьадирани. Но и масал хьадалдарий-тера хийцалуш ду. Но цо хӀорш массо а хӀунда далийна, хӀорш массо а оцу меттехь хабар хуьлу дела, церан массо а цхьана меттехь хьадалийна цо. Хьажал, хьадирун аьлча, хабарун аллази, аллази бохучун хабар ду иза, марфуӀун, рафӀ дина ду иза. Ва Ӏаламату рафӀихӀи, цуьнан рафӀ хилар билгало, ад-даммату аз-захирату Ӏала ахирихӀи олий, иштта иӀраб ло. Цул тӀаьхьа جاء الذي أحبه, хьавеана суна ша, са шийца уьйр хилларг. Суна ша дукха везаш волу стаг вуй хьан, цхьа гергара стаг хуьлу, иштта суна ша дукха везаш верг хьавеана. جاء فعل ماض ю, الذي اسم موصول مبني على السكون في محل رفع فاعل ву. ХӀокхунна маьӀна вайна хууш ду. الذي бохуш дерг фаӀил ву. ТӀаккха хӀинца хӀокхо жимма шу корта хьовзабанна кхоьру со юха-юха хӀара اللذان, اللتان хӀорш дуьйцуш. Но вай иӀраб дечу хенахь вай цхьаьна тӀе тидам бахийта беза, цундела и цхьаьна тӀехула чекхдолу вай кхетархьама. جاء الذي أحبه бохучун оцу масаллин иӀрабан тидам бохуьйтур бу вай. ХӀара кхечу масалший сразу иӀраб ца луш. ХӀинца جاء дӀадаьлча, الذي фаӀил ву, и дӀадели вай. Цул тӀаьхьа да дезаш дерг хӀун ду? أحبه ду-кх. Иштта гӀолехь хийта элира аша. أحبه аьллачу хенахь, أحب فعل مضارع, мудариӀ фиӀл ю иза, مرفوع, рафӀ дина ю. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь долу дамма ду. ТӀаккха وفاعله, цуьнан фаӀил, оцу أحب бохучун фаӀил мила ву? ضمير مستتر, чухьулъелла дамир ю иза, وجوبا, ваджиб долуш. تقديره, лоруш ю, أنا. ТӀаккха и أنا ваджиб хилар хӀун ду элира вай? أنا метта исам зохир яло мегаш дац. Тахана ас класс чохь хӀиттинчу хенахь цхьаберш ца кхеташ бу. И ваджиб ю бохург хӀун ду? Цуьнан метта исам зохир яло ца мега суна. Ас أنا метта сайн цӀе СаӀид ала ца мега суна. И ду иза. وهاء الغائب дуй, оцу меттехь долу هاء الغائب. КхоалгӀа ю. Третье лицо. ضمير متصل ю иза, муттасил бохург хӀун ду? И цунах ца кхета муттасил бохург, хотталуш, хотталуш бохург не прямой тӀехӀоттаялар, ша цхьаъ хьаян йиш яц цунна. Масала, и хӀа аьлла, ша отдельно, ша цхьаъ язйина, отдельно хьаян йиш яц, и бохург ду иза, цхьана дешца хилчий бен хила йиш яц бохург ду иза. ضمير متصل ю иза, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза. أحبه аьлча. في محل نصب مفعول به. Амма махьаллехь насб ду цуьнан. Махьаллехь насб хилар хӀун ду? И насбай метта ю. ХӀара гой шуна, хӀара хӀу? И махьаллехь насб ю бохург насбай метта. То есть мафӀул бихӀ метта ю иза, а мафӀул бихӀин хила дезаш дерг хӀун дара? Мансуб хила езаш ю мафӀул бихӀ. Цундела цуьнан махьаллехь насб ду боху цо. ТӀаккха кхидӀа. والجملة الفعلية, а جملة فعلية, хандошций кхоллаелла йолуш йолу جملة, أحبه бохуш ерг ю-кх иза. صلة الموصول, мавсули силат ю. Силат иза цуьнан связь эр ду-кх вай, цуьнан зеӀ ю иза. لا محل لها من الإعراب, цуьнан иӀраб даларехь кхин меттиг яц. Оцу силати иӀраб даларехь кхин меттиг яц. И силат хӀун ю иза? أحبه боху. То есть цхьанний метта ца хӀутту иза. Шу кхийтирий? ца кхеташ дерг алалаш. يثاب الذي يعمل الصالحات. Мел лур бу дика Ӏамалш йиш болчарна. Цхьа масал хьаэцча иштта хуьлу. ТӀаккха или يثاب من يعمل الصالحات. Цуьнан маьӀна иштта ду. Мел лур бу дика Ӏамалш йиш болчарна. يثاب, дуьххьалера масал. يثاب аьлча, فعل مضارع, мудориъ фиӀл ю иза, مبني للمجهول, мажхӀуле йогӀна ю. МажхӀуле бохург хӀун ду? МаӀлумехь яц иза, мажхӀулехь ю-кх, шен фаӀил дӀа а ваьккхина, цуьнан метта наибул фаӀил хилар ду-кх иза. مرفوع, рафӀ дина ю иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. А الذي хӀун хуьлу? الذي бохуш дерг اسم موصول مبني على السكون في محل رفع نائب الفاعل. Исм мавсул ю иза, мабни ю иза сукун тӀехь, махьаллехь рафӀ а ду цуьнан. الذي бохучун махьаллехь рафӀ хӀунда ду? Масала, يثاب, хӀара الذين ю, يثاب الذي бохучун махьаллехь рафӀ хӀунда ду? Дера ду иза наибул фаӀили метта хилар. А наибул фаӀил ша марфуъ хила везаш ма ву, фаӀили метта верг ву иза. ТӀаккха цунах тера ю шуна, хьажал, хӀара шина къовлар юккъахь التي далийна, اللاتي далийна, من далийна, уьш хӀунда далийна? ХӀокхеран иӀраб уьш санна еача, и санна еачи, иза фаӀил хир ю, тӀаккха мабни сукун тӀехь ю аьлла, цундела хьадалийна цо. А اللذان ду, хӀара اللذان хӀунда далийна цо? Цо иӀраб сразу луш ду, хьажал, اللذان бохуш дерг хӀокхуьнга хьадалийна цо. Масала, оцу метта اللذان хилча муха хир дара? اللتان хилча муха хир дара бохуша, сразу важа юкъайиллина цо. اللذان хилча اسم موصول ю иза, نائب ю иза, наибул фаӀил. نائب فاعل ю иза, مرفوع, рафӀ дина ю иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ду, оцу меттехь ду. نيابة عن الضمة, доммай метта долу, доммай метта долуш долу алиф, иза рафӀ хилар билгало ю. لأنه ملحق بالمثنى, иза мусаннах тардина ду. اللذان ша мусанна дац, делахь мусаннах тардина иза. Тар тенгахь дина иза? ИӀраб даларгахь тардина иза. Иштта вайна ма-хаъара къайлас аьлларг ду: اسم موصول مبني على الألف لأنه مثنى في محل رفع نائب الفاعل. Къайласа исм мавсул и мусанна ерг иза мабни лоруш ю. Но вай ма-аллара, и хьа ца оьцу вай, вай я дуьххьалера йолуш йолу мнение хьаоьцу. والنون حرف تعويض, а оцу меттехь долуш долу нун дуй, хӀара нун, اللذان، اللتان, и нун حرف تعويض ду боху вай. ХӀинца сразу الذين хилча иӀраб муха хилар, и дуьйцу кху вай чекх ца доккхуш. ХӀинца хӀара хилча муха хир ду? اسم موصول ю иза, мавсул исм. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза, في محل رفع نائب فاعل. Махьаллехь рафӀ ду цуьнан, наибул фаӀил ю. Вай цхьа тӀехула маьӀнаш доху церан, вай цул хьалха и юха-юха дийцина дела, иштта цхьа тӀехула и маьӀна доккхуша, цундела дӀаоьхуш ду вай, делахь шаьш ца кхийча дерг вайга хьахдийла шайна. Хезаш дуй, Мухьаммад? يعمل аьллачу хенахь, хӀинца يعمل فعل مضارع مرفوع ду иза. МудориӀ фиӀл ю иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду, وفاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو. А цуьнан фаӀил чухьулъелла дамир ю боху, гучуяккха а мегаш, هو иза лоруш ю. Гучуяккха мега бохург ду, يعمل метта, масала, аса يعمل زيد ала йиш ю-кх сан, يعمل أحمد ала йиш ю сан. Иштта гучуяккха мега бохург ду. الصالحات аьлчи, مفعول به Мансубун ду иза, насб дина мафӀул бихӀи. ХӀара гой шуна ас-салихьат, насб дина мафӀул бихӀи ду шуна иза. Ва Ӏаламату насбихӀи, цуьнан насб хилар билгало хӀун ю? Ал-касрату, касар ю, цуьнан насб хилар билгало и касар ю, ниябатан Ӏанил фатхьати, фатхьай метта йолуш йолу касар. Хила езаш ерг фатхьа яра, фатхьай метта йолуш йолу касар, иза, хӀун олу цунах, иза фатхьай метта йолуш йолу касар ю боху насб хилар билгало. ХӀунда аьлча мафӀул бихӀи хилча мансуб хила ма деза иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, лианнаху жамӀу муаннасин салим, иза муаннаси салим жамӀ ду шуна. Муаннас ю зударий класси салим. Салим бохург шен даккха ма деза, хьалхара даккха шен по правилам шен ма-хиллара Ӏадда деккъа алиф та тӀетухарца долчунах салим олуш дара вай. То есть салихьат бохуш дерг ша ма-дарра дуьсуш ду, хӀара тӀекхетта, цуьнан кхин цхьа а ма дӀа а ца доккхуш, я хийца а ца хуьйцуш, Ӏад дуьсдели, цунах салим аьлла. Вал жумлатул фиълияту, а жумлат фиълият, яъмалу салихьат бохург, силатул мавсули, мавсули силат ю иза, ла махьалла лаха минал иъраб, иъраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. Ну, вай хӀокху тӀехь жима корта хьовза мегаш шу. Цундела и цхьа масал дӀа а яздина, цунна тӀе тидам тӀе а бохуьйтуш хилчи, дика хьалаца мега иза. Ат-тӀалибу аллази захаба муджтахид. ДӀавахана волуш волу дешархо къахьоьгуш ву шуна, муджтахид ву шуна иза. ХӀинца дан вай дисина долу хӀуманаш Ӏадда а дитий, отдельно цунах лой вай? ХӀинца вай кхидӀа иъраб ца делчий вай, дан вай хьовса вай цхьаьний. Ат-тӀалибу вай къамел хьенах лаьцнаш ду? ТӀалибах. ТӀаккха иза мубтада ду дуй? Мубтада рафӀ дина хила дезий? Деза. Дика ду, аллази исам мавсул юй? ХӀара исам мавсул мабниюн Ӏала сукун ю. ТӀаккха хӀинца мабни Ӏала сукун, цуьнан хьалха ерг ал ат-таъриф тӀе а деана маърифат хилча вай цунах хӀун хир ду аьлла? Хабар хир ду цунах. Ага, сифат. Сифат хир ду. ТӀалиб бохучун сифат ду иза. ТӀаккха муха хуьлу иза? Аллази аьллачу хенахь исмун мавсулун мабниюн Ӏала сукуни фи махьалли рафӀин наӀтун ли-тӀалиб ду-кх или я сифатун ли-тӀалиб. ТӀаккха кхидӀа хьовсинчу хенахь захаба, захаба аьлча фиӀлун мадин мабниюн Ӏалал фатхьи аз-захири Ӏала ахирихи. ТӀаккха фиӀлани хӀокху чохь дамир хила езий аллазина тӀейоьрзуш? Еза. ТӀаккха аллазина тӀейоьрзуш хила езаш хилчи, ва фаӀилуху дамирун мустатирун жавазан такъдируху хӀува. Ас маьӀна хӀунда ца до шу цунах кхеташ долу дела, вай хьалха жайна чекхдаллалц вай маьӀнаш дина дела. Ат-тӀалибу студент хӀун ду боху цо? Муджтахид ву, хӀара уже хабар ду. Гой шуна, вайн иштта хьалаьцчи, вайн хьадийкъа, вайн гуш хилча атта ду. Муджтахидун аьллачу хенахь хабар ду хӀара ли-тӀалиб бохучун. МарфуӀун ва Ӏаламату рафӀихи ад-даммату захирату Ӏала ахирихи. Общий жумлат вал жумлатул исмия юкъ юй, хӀунда ю и жумлат исмия? Мубтада хабарций кхоллаелла дела. Иштта-м атта хир дара вайн, дарий? Ат-тӀалибу мубтадаун марфуӀун ду, аллази аьллачу хенахь исмун мавсулун мабниюн Ӏала сукуни фи махьалли рафӀин наӀт ду ли-тӀалиб. И вай иъраб тӀехула динарг дацара, хӀара деша ца доьшуш Ӏаддитий вай хӀинца вай общий динчу? Я деш дика хир дуй, Мухьаммад? Де яц цигахь, тӀаьхьа вала хир ца хьош. Шун лаьа, тера ду лаьачун. Аллазани, аллатани, исмун мавсулун, наӀтун ли-тӀалибани, ат-тӀалибатани, шиъ хӀунда хьахадо цо? Ат-тӀалибани бохучун наӀт аллазани ду, аллатани бохуш дерг ат-тӀалибатан бохучун наӀт ду. МарфуӀун мислаху, цунах тера рафӀ дина ду иза. Ва Ӏаламату рафӀихи ал-алифу ниябатан Ӏанид-дамма. МарфуӀун мислаху бохург хӀун ду хаьий шуна? Шена хьалха долчун, масала, ат-тӀалибани аьлча цунна рафӀ дина дуй, цунах тера рафӀ дина ду боху маьӀна ду иза. Аллазани. قيل اسم موصول مبني على الألف لأنه مثنى في محل رفع نعت للطالبات ду. Я الطالبتان ду. ونون حرف تعويض. الذين اسم موصول مبني على الفتح في محل رفع نعت للطلاب. ذهب فعل ماض وفاعله аьлла Ӏаддитта цо вай йиндела. والجملة الفعلية ذهب бохуш йолу جملة فعلية صلة الموصول, мавсули силат ю иза. لا محل لها من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. مجتهد خبر, الطالب бохучун хабар ду иза. ТӀаккха всё, مرفوع وعلامة رفعه иштта ю. ХӀинца и пхоьалгӀа масал ду шуна. Вай и иӀраб далий, дан вай дуьххьара вай хьовса вайна хӀун дало. ХӀунда аьлча вай хьекъале болх бай. Хьажал, иштта масал ду шуна. حضر الطالب الذي نجح في الامتحان. Хьавеана дешархо экзаменашкахь кхиам хилларг, успех хилларг, эр ду-кх вай, хьалха ваьлларг, масала, толам баьккхинарг. ХӀинца вай хьовсинчу хенахь حضر фиӀл юй? А фиӀлан хӀун ю иза? ФаӀил. Хьавеана аьлча, мила ву хьавеанарг? ТӀолиб. ХӀа, тӀолиб, значит, тӀаккха хӀун хуьлу? ФаӀил ву-кх фиӀлан, фаӀил ву иза? ТӀаккха вай иӀраб луш хилча, فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره, иштта иӀраб ло вай. А الذي бохуш дерг хьанна тӀехь деана? Ал ат-таӀриф, маӀрифатан тӀехь деана иза, ал деана. ТӀаккха хӀара хӀун хила деза? Сифат хила деза. Хьавеана студент, муха студент ву иза? الذي, и ву иза, نجح في الامتحان ву-кх иза. Вуй? На сифат хила дезаш хилча, الذي اسم موصول مبني على السكون في محل رفع ду иза. ТӀаккха рафӀ ду, نعت لطالب. ТӀолиб бохучун наӀт ду. نجح бохуш ерг فعل ماض مبني على الفتح الظاهر على آخره، وفاعله ضمير مستتر, хӀун олу цунах? وفاعله ضمير مستتر ю, وفاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو ю. ТӀаккха олу вай, نجح бохуш ерг, والجملة الفعلية نجح бохуш ерг صلة الموصول, الذي бохучун мавсули силат ю иза, لا محل لها من الإعراب. Кхеташ дуй шу? Иштта иӀраб ло, хӀинца тӀера йоьшур ю вай. الذي аьллачу хенахь, حضر فعل ماض ю, الطالب فاعل ву, الذي аьлча اسم موصول مبني على السكون في محل رفع نعت للطالب ду, вай ма-аллара. Цул тӀаьхьа хӀара иӀраб вай ца доьшу, вай хӀунда ца доьшу? Вай деккъа хӀокхунна иӀраб луш долу дела. حضر الطالب الذي نجح في الامتحان долу дела, и ца доьшу вай. Деша вайна хаьаш ду, но оцу юкъа эца ца до-кх вай иза. Шуьш реза вуй тӀаккха? Кхин дац цуьнан муха хуьлу? حضر الطالب الذي элира вай. Цул тӀаьхьа نجح ду-кх. نجح аьлча фиӀл ю, وفاعله, цуьнан чу хьулвелла фаӀил ву. في الامتحان ду. في حرف جر ду, امتحان اسم مجرور ю. Цул тӀаьхьа والجار والمجرور, и جار مجرور. ХӀара ду-кх и, في جار ду, الامتحان مجرور ду. И шиъ и боху цо, متعلقان بفعل نجح. И نجح бохучун фиӀланций хоттаделла ду цуьнан маьӀна. Кхеташ дуй шу? Успех хилла хьаьнгахь? Экзаменехь. Экзаменехь хӀун хилла? Успех хилла. МаьӀна цуьнца хоттаделла ду. Цул тӀаьхьа والجملة الفعلية نجح في الامتحان бохуш йолу جملة فعلية صلة الموصول, исм мавсули силат ю, لا محل لها من الإعراب. Иштта муха хийтира шуна, цхьаьна тӀе тидам бахийтина иӀраб? Хьажал, хӀинца хӀара гуш дуй шуна? معلم الجامعة الذي في هذه الغرفة عالم. Университет хьехархо хӀокху чуьйна чохь волу, хӀов чуьй, хӀара комната юй, ХӀокху комнат чохь йолу университет хьехархо Ӏалим ву, Ӏелим стаг ву. Сразу вайн дагадогӀуш дерг хӀун ду, вай къамел хьенах лаьцнаш ду? МуӀаллим. ХӀара мубтада ду. МуӀаллим ву аьлча мубтада ду, ва хӀува мудаф, аль-жамиӀат мудаф илайхи ду. Аллази хӀун ду? Аллази хӀокху муӀаллим бохучуьнан наӀт ду. ТӀаккха фи хӀазихил гӀурфати, хӀара джар-мажрур мутаӀалликъ дуьйцур ду вай, джар-мажрур мутаӀалликъ ду фиъланций. А Ӏалим бохуш дерг хӀун ду? Муьлх, хӀун боху цо и, хӀокху университет хӀокху чуьйна чохь волуш волу хьехархо мила ву боху цо? Ӏелим стаг ву бохий цо? ХӀара цунах дийцина хабар ду. Цунах вай я иӀроб лучу хенахь хабарун олий иштта иӀроб ло. Хьажал, оцу цхьаьна и тидам бохуьйтуш бу шуна. МуӀаллимул жамиӀати мудафун. Вай хьалхе хьахийра, хӀокху меттехь мубтада ала ца хууш юкъахь дисина ду. Вай хӀун дан деза? МуӀаллим бохург мубтадаун ва хӀува мудаф тӀеязъян еза шуна. Шайн жайнаш тӀеязъелла шуна. Цул тӀаьхьа аль-жамиӀати аьлча мудафун илайхи ду. Аллази аьллачу хенахь исмун мавсулун мабнийюн Ӏала ссукуни фи махьалли рафӀин наӀт ли муӀаллим ду. Всё, и муӀаллиман наӀт ду. ТӀаккха хӀара хӀокху юкъахь а дуьтуш ду вай, оцу масалан вай иӀроб луш долу дела. Хьажал, вай иӀроб луш дерг и масал долу дела, оцу юкъахь дерг Ӏаддуьту вай. ХӀунда аьлча цхьана иӀробан тӀе кхин ойла тӀеяхийтархьама. Цул тӀаьхьа вай иӀроб дала дезарг. Фи хӀазихи ду-кх, вал джару вал мажруру мутаӀалликъани би хабари, вал джару вал мажруру мутаӀалликъани би хабарин махьзуфин. ХӀокху меттехь, вал джару вал мажруру мутаӀалликъани бил фиӀли аьлчи, хазо хир дара олий хета суна. Бил фиӀли юджаду, масала. Юджиду. Юджаду. Иштта аьлча гӀолехь хета суна, валлаху аӀлам. ТӀаккха ал-гӀурфати аьлчи, иза бадалун ду, мажрурун. ТӀаккха кхидӀа хӀун хуьлу цунах? Ва шибхул жумлати фи хӀазихил гӀурфати бохуш ерг силатул мавсули ла махьалла лаха минал иӀраб ду. ТӀаккха кхидӀа Ӏалимун аьлчи хабарун, хабар ду иза, хабарун, так, ва шибхул жумлати фи хӀазихи силатул мавсули ла махьалла лаха. Нисдо. Ӏалимун бохург хабарун, хабар ду иза, муӀаллим бохучун хабар ду. МарфуӀун ду иза. МуӀаллимун бохучун хабар ду иза, марфуӀ ду иза. ТӀаккха хӀокху меттехь, всё, общий йолуш йолу жумлат, жумлат исмият ю-кх иза. Делахь масане хуьлу, аса цхьа иӀроб луш, нийса ца деллехь, я сан ойла дӀаяханехь, нийса дац бохуш йолу меттиг хуьлий, вай оцу тӀехь тидам тӀебохуьйтур бу шуна. И цхьаъ и ду. Ясурруни айюхум хӀува къадим. Ясурруни аьлча, суна хазахетуьйту, айюхум, церах къоид вуй, къодим вуй тӀевеанчу суна хазахетуьйту. Айюхум аллази, бохуш долу санна маьӀна ду цуьнан, аллази хум, хӀува къодим. ХӀинца ясурруни фиълун мудариъун марфуъун ва аламату рафъихи ад-даммату зохирату ала ахирихи. Мудариъ фиъл ю иза, марфуъун рафъ дина ю, ва аламату рафъихи, цуьнан рафъ хилар билгало, ад-даммату зохирату ала ахирихи. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу дамма ю рафъ хилар билгало. ХӀунда аьлча мудариъ тӀаьххьара элп ра долу дела. Цул тӀаьхьа ва нуну, нун, оцу меттехь долуш долу нун, хьарфу викъаятин ду. Хьарфу викъаят бохург ду, и фиъл ларъеш. ФиъӀл тенах ларъеш ю цо? Касар дарх. И нуну фиӀлан касар ца дойтуш цунах ларъеш ю, цундела аьлла хьарфу викъаятин аьлла. Ва яул мутакаллим, а я мутакаллим, хӀара первое лицо, я дамирун муттасилун, хотталуш йолу дамир ю иза. Хотталуш. То есть хотта ца елча, ца йолуш, боху маьӀна ду иза. مبني على السكون في محل نصب مفعول به ю, يسرني. А أيهم аьлча, أي аьлча, اسم موصول ю иза, тӀаккха فاعل ву иза, مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، وهو مضاف ву. Цул тӀаьхьа وهاء الغائب, оцу меттехь долу хӀа, кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа, ضمير متصل ю, хотталуш йолу дамир, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, оцу доммахула иза, доммай тӀехь мабни ю, في محل جر مضاف إليه. Махьаллехь джар ду цуьнан, مضاف إليه ю иза. والميم الساكنة, а сукун дина долуш долу нун, оцу меттехь сукун дина долуш долу мим, علامة جمع المذكر, иза музаккар хиларе признак ю. Билгало ю иза. Музаккар бохург хӀун ду? Божарийн класс дукханийн терехь множественное число хилар билгало ю и мим. КхидӀа. ТӀаккха кхидӀа. ТӀаккха цул тӀаьхьа и هو аьллачу хенахь ضمير منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ ду. قادم аьллачу хенахь خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والجملة الاسمية, а جملة اسمية, هو قادم бохуш долу. صلة الموصول, мавсулин силат ю иза, لا محل لها من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. من ذا يقرأ؟ من ذا يقرأ؟ Мила ву? الذي, и ву иза, الذي يقرأ, доьшуш верг. من اسم استفهام. اسم استفهام, исам истифхам ю и من. То есть хаттар деш йолу исам ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, сукун тӀехь чаккхе хийцалуш яц цунна, في محل رفع, махьаллехь рафӀа ду цуьнан, мубтада ду цуьнан. То есть мубтадаин метта хӀоьттина иза, цундела цунна рафӀ ду. ذا اسم موصول ю, ذا. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل رفع خبر ду. А يقرأ فعل فاعل ву. يقرأ. والجملة الفعلية يقرأ бохуш йолу جملة فعلية صلة الموصول, мавсулин силат ю, لا محل لها من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. Амма хӀара дина жумлат ю, дина жумлат. И дина жумлат жумлат исмия ю. ХӀунда аьлча мубтадаца и кхоллаелла дела. من ذا يقرأ бохуш. Эццехь сацор ю вай, والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.